Bonjour Jean-François. Bonjour, toujours le vieux, toujours au pupitre. C'est pas vrai, tu n'es pas vieux. Allez, je vais partir maintenant sur des petites poésies qui sont beaucoup plus douces. Premier titre, quand on est deux. Quand on est deux, on peut être amoureux. On peut se tenir épaule contre épaule. On peut trinquer complice, l'œil en coin. Quand on est deux, on aspire au bonheur. On aspire au rappel des bonnes heures. On aspire à vivre le coucher de soleil du lendemain. Quand on est deux, on se doit bien des choses. On se doit de lever le petit doigt pour l'autre. On se doit d'être sa carapace avant la pluie. Quand on est deux, on s'expose hors confort. On s'expose à donner pour paver le chemin. On s'expose à agir sans parole prononcée. Mais qui dira les aspirations des amants, l'intimité des cœurs battants, l'élan vital, et la traînée des rubans de vie, enroulés en double hélice qui scintille? Qui dira ce qui se passe quand on est deux? Qui dira la force des esprits qui fusionnent? Qui dira ce qui se passe quand il n'y a plus de place pour glisser une lame entre deux amoureux? Voici un autre texte aussi, toujours sur le sentiment amoureux. C'est rouge, au pluriel. Sur le trottoir, 2 points rouges, sans arrêt bougent. Rouges et arrondis, au-dessus de talons aiguilles, fines larmes de sang, et pourtant plein de vie. Ils me guident, telles 2 ampoules rouges. Elle marche sereinement, sans empressement. Ses talons aiguillent ma rêverie sur ses chevilles. Fines attaches de pur sang pour aller longtemps, qui accrochent mon regard. Hein, elles sont douées, les filles. Sa jambe marque la cadence. L'étoffe suit le tempo. J'aimerais être chef d'orchestre et d'un trait passionné, écrire sur une partition rêvée un allegro molto mosso, une musique enfiévrée, portée au rouge par ce désir inné. Je me règle sur l'obsédant clic-clac de ses talons rouges, vernissés comme ses lèvres, nécessairement purpurines. Jamais je ne les verrai. Ne te retourne pas, jolie gamine, mon rêve est ainsi sublimé, et s'embrase tout de rouge. À imaginer le couple amoureusement formé, ou le voile rouge que provoque trop de baisers, les étreintes de la nuit, ou encore la séparation du matin. Mes trêves de rêve. Je suis médecin à l'IML et je connais ton cœur par cœur. Si tu savais, ma belle. Alors, un troisième petit texte, qui est davantage porté sur la nature. La source. L'eau coule de la faille minérale, du petit creux des graviers, du vallon qui sinue dans sa pente, d'un abreuvoir rustique au vieux tronc moussu. L'eau coule, mais elle peut au contraire remonter de la terre et jaillir avec tonnerre en un puissant geyser. Son odeur de soufre brûlant est l'odeur supposée d'un enfer tellement bouillonnant qu'elle est devenue panache qu'emporte le vent, comme une lourde brise marine. Quant à la source, pour se révéler à nos yeux, elle exige des vallons boisés ou fleuris, et du beau temps, une absence passagère. L'ondée devient nourricière des feuilles, qui dégoûtent et abreuvent le rue, tant chanté qu'il répand en sautant de pierre en pierre, pour converser avec qui veut bien l'écouter. Et s'installe sous la canopée un instant de parfaite harmonie entre le vivant qui bouge et la source de vie. Merci. Merci Jean-François.